La plus belle rose du monde de Hans Christian Andersen. Il y avait une fois une puissante reine, dont le jardin, en toute saison, était paré des plus belles fleurs du monde. Mais la reine aimait particulièrement les roses, et elle en possédait une magnifique collection, depuis l'églantier jusqu'à la charmante rose de Provence. Toutes ces fleurs, variées de parfums, de formes et de couleurs, s'enlaçaient aux colonnes du palais, envahissaient les vestibules et montaient joyeusement jusqu'en haut des portiques. Mais à l'intérieur du château régnait une profonde affliction. La reine était malade, et les médecins en désespéraient. « Il n'y a qu'un seul moyen de salut, » dit le plus sage d'entre eux, « qu'on apporte à la reine la plus belle rose du monde, celle qui est l'expression de l'amour sublime et sans mélange. Si elle peut y porter son regard avant d'expirer, elle retrouvera la vie et la santé. » Alors, de tous côtés, jeunes et vieux accoururent avec les plus belles roses qui fussent en leur possession. Mais celle qu'il fallait ne se trouva pas dans le nombre. Et les poètes chantaient à l'envi la plus belle rose du monde, qui était pour chacun d'eux celle qu'ils possédaient. « Personne n'a encore trouvé le rosier miraculeux, » dit le sage médecin. « Personne n'a su même indiquer l'endroit où il fleurit. Ce n'est aucun de ceux qui croient sur la tombe de Roméo et de Juliette, ni sur le sépulcre d'Héloïse et d'Abélard, quoique les roses qu'ils produisent embaument d'un parfum éternel les poèmes et les traditions. Ce n'est pas non plus celui qui jaillit de la poitrine du héros mourant pour son pays. Et pourtant, nulle mort n'est plus belle que celle-ci, et nulle rose n'est d'un pourpre plus éclatant que celle qui se colore à ce sang généreux. Ce ne sont pas davantage ces fleurs glorieuses que l'homme, dans une retraite solitaire, cultive nuit et jour, et pour lesquelles il sacrifie sa jeunesse et toutes les jouissances de la vie. Les roses magiques de la science. Non, il en est une encore, et plus pure, et plus belle. « Je sais où elle fleurit, » dit une mère heureuse, en s'approchant avec son petit enfant de la couche de la reine. « La rose la plus belle, celle qui exprime l'amour sublime et sans mélange, éclot sur les joues fraîches et vermeilles de mon enfant chéri, lorsque, fortifié par le sommeil, il rouvre ses yeux et me sourit avec tendresse et innocence. »« Certes, cette rose est bien belle, » dit le sage, « mais il en est une autre plus belle encore. »« Je l'ai vue, moi, » dit une dame d'honneur, « et je pense qu'il n'en existe pas de plus pure. Sa corolle était pâle comme celle de la rosée. Je l'ai vue se nuançant sur les joues de la reine, lorsque, sans souci de sa dignité royale, elle portait sur ses bras, pendant de longues nuits sans sommeil, son fils malade, en l'embrassant, le baignant de ses larmes, et priant Dieu pour lui, comme une mère seule sait prier. Sample complete. Ready to continue?